Saudi Arabiya, Makka elaka Jabalun Nuror mazé 3rd June yador ijlasot murubbi ókkole koumore hétab goijjé. Ei mojlisor mazé 400 lóti Rohingya ókkol házir óiye, ze mojlis uore Arakan National Congress ottí intezam goijjé. والحمد لله، يعني، الحمد لله، الدولة الكريمة ما قصرت. يعني، ليش صار لي، يعني، كما سر بصور، كما دير، ثم 4 سنوات بنص الرسوم، يعني، قرابة 6 سنوات مجانًا حكومتي كما دير. هذه كلفت الدولة أكثر من 4 مليار ونصف. ما فكرت الدولة. الآن الخيمة شفتوها؟ هذه الخيمة في الشهر يكلف الدولة قرابة 750 ألف. ما فكروا. التطعيم اللي ناخذه في الصباح، قيمة التطعيم 240 ريال، تكلف الدولة قرابة مليار. ما فكرت الدولة من أجل خدمة القضية الروهنجية. ثم بعد ذلك لا نسمع من أحد يقول: "إيش استفدنا من المملكة العربية السعودية؟" لأنه نسمع هذا الكلام من بعض الناس. هذه مصيبة. لحوم أكتافك تربت من خيرات هذا البلد، ثم تتكلم على هذا الوطن وتطعن في هذا الوطن. هذا إنسان لا يستحق العيش في بلاد الحرمين، والله لا يستحق العيش في بلاد الحرمين. الحمد لله، يعني، خيرات كثيرة. اليوم في الصباح صدر أمر من أمير خالد الفيصل، الله يحفظه، بتسجيل أبناء البرماويين في المدارس الحكومية وبدون تجديد إقامة. اليوم صدر الأمر هذا. واضح؟ وأي طالب في المدارس الحكومية ما يفصلوه، واللي يهدد أبناء البرماويين بالفصل المدارس الحكومية هو ينفصل. هذا الآن موضوع العلاج. الآن نحن كما قلنا، ليه دتانا، يعني، علاج قرفر. الحكومة الآن بتفكر، وبإذن الله، وصدرت التوصيات، إنشاء مستشفى كامل للجالية البرماوية في جنوب مكة بسعة 500 سرير. فنعمة. حتى الخيمة هذا بداية السنة القادمة ينتقل إلى مقر دائم في كيلو 10، مواقف حجز السيارات. الحمد لله. والله لو أتكلم في موضوع، يعني، بشارات كثيرة، بشارات كثيرة. وسمو الأمير يوم السبت بيجي عشان يسوي مؤتمر صحفي يعرف العالم كيف تنصر القضية الروهنجية. يا إخوان، añárar koum Bangladecót sailé cántit asé né ítara? Wáde, Pakistanot asé ítara, cántit asé né? Malaysiat asé ítara, Sri Lankat asé, Thailandot asé. Wallah, bekkúne duk far. Fakat ekká jaliya wahida illa cántir mazé asé dé, illa fi Saudiya. Bifadl Allah jalla wa ala. Ere istikrar óile bekkúne, incállah, bekkúne nosor gorí faribó. Lano hókumot yián sadde. Ami kiyá Saudiya tora istikrar gorí dilo, tora binafsakum tansuru qadiyat Arakan. Hókumot yián sadde. Ere istikrar no óile keéngorí billah nansur qadiyatna? Keéngorí nansur qadiyatna? الحمد لله، صح، نحن ما نفهم يمكن في الأمور، أركان المصريين كيف نبوزين كيف نحن ولدنا هنا، ولكن بفضل الله قدرنا نسوي الشيء اللي ما سواه أحد. ليش؟ لأنه في دعم الدولي، لأنه بالتوفيق من الله في كل المسارات صار في نجاحات كبيرة جدًا. وبس أنا أعطيكم لمحة عن هذا الموضوع. اللي نبغاه منكم يا إخوان، بكون دعوة يا إخوان، يعني، Rohingyar koum akbar masala, masalatna ومسألة فلسطين زي بعض. Yahude Filistiniyun ókkolore tafruka gorí faijje. Hítarar bútore macakil gorí faijje. Wal Budhiyin, Arkani koumor bútore, Rohingya koumor bútore, bardo tafruka gorí faijje. Intisar al haqiqi inda ikhwan bekkún mori zaibo goi. Arkani saf mori zaibo goi. Iba hazima no. والله هذا مو هزيمة، بل ممكن يكون فوز كبير. هذا أرى خطر، هذا كلام الله في القرآن الكريم. وهذا لما قال الله جل وعلا: "والسماء ذات البروج، واليوم الموعود، وشاهد ومشهود، قتل أصحاب الأخدود". Zedún ashabul ukhdud asé bekkún mori giyé goi. بعدين كيف قتل؟ النار ذات الوقود. Bekkún furi dino, bekkún saf furi giyé goi. يعني كلهم ماتوا، قتل جميعا أصحاب الأخدود. مع هذا قال الله جل وعلا: "إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحت الأنهار، ذلك الفوز الكبير". Bekkún furi giyé goi. ولكن سماه الله الفوز الكبير، لأنه الانتصار الحقيقي انتصار المبادئ، انتصار القيم. ذات زين، يعني، نحن لابد إخوان نتعامل بالقيم والمبادئ، قيم الأخوة الإسلامية، قيم التقارب، قيم، واضح، تثمين الجهود، قيم أن الإنسان كل واحد يقدر الثاني ويعرف بجهد الثاني. الانتصار الحقيقي، Arakan moksód, انتصار حقيقي من داخلنا. إذا انتصرنا نحن في انتصار قيم ومبادئ، نحن فائزين، وإن كانوا كلنا نحن متنا. ولكن إذا نحن متنا وما انتصرنا في المبادئ فنحن خسرانين. هذا كلام الله جل وعلا. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. الأنبياء hodún mori giyói, hodún fori giyói, مع هذا ما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. يعني الآيات هذه تقول إنه hodún أنبياء قتال bútore, harb bútore hodún mori giyói. ولكن الله يحب الصابرين. Hítar hotá ki asíl? Zette hazim óiye, zette moijje, zette furiye, hítar hotá ki asíl? Hítar juab ki asíl? وما كان قولهم إلا أن قالوا يا رب, iín óiye de añárar zunubolla. إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا. اللي يصير في أراكان والله بذنوبنا. Wallahi, zedún, yani, añárar koum, Rohingya wala muslimin Borma, zedún azab for, والله بسبب، أنا أقول، ذنوب أهل مكة. بسبب بالذات اللي يسكنوا في مكة المكرمة. هذا مو كلام، هذا كلام النبي صلى الله عليه وسلم لما قال: لا تزال هذه الأمة بخير. أمة محمد صلى الله عليه وسلم بيكون بخير. Hoótte, ما عظم أهل مكة هذه الحرمة. إذا أهل مكة، واضح، يعني، Mokkare tazim goille, يعظم هذه الحرمة، فإذا هم انتهكوها هلكت. إذا Mokkare tazim no goille, zedún fura muslim asé, ítara halak óibo. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث، كما يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث، يقول: لا ينتهك حرمة هذا البيت إلا أهله. لا ينتهك حرمة هذا البيت إلا أهله. Mokka mazé zunub gorédde, ya gorédde, zedún, يعني، أهل مكة يسوي الذنوب في مكة. إيش قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ لا ينتهك هذا حرمة هذا البيت إلا أهله، فإذا انتهكوها فلا تسأل عن هلكة العرب يومئذ. Zedún, wallahi, يعني، مسلمين يتعذبوا في العالم بسببنا نحن بالذات اللي في مكة المكرمة. فإذا نحن عدنا إلى الله وتبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وانتصرنا بالمبادئ والقيم، بإذن الله أراكان ينتصر وتشوفون. وأنا هذا الكلام قلته وسأقوله في كل مكان، وبإذن الله من مكة لأراكان إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله. ما شاء الله، تبارك الله. الشيخ عبد الله معروف أثلج صدورنا بكلمة قيمة وتوجيهات نيرة، جزاه الله شكرا وطال الله عمره وبارك في حياته. الآن يلقي الضوء على سفر مبارك إلى جنيف الأستاذ أبو سلمان، مدير المدرسة أهل الخير، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. Murubbi ókkol, muazzez kiram, nojuwan báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allar cúkur baade añárar Cék Ahmodor cúkuriya gorir, rais Munazzama Ar-Rohingya fi Ittihad ARU, ze mojlis goijjé, kessú añárar Arakanor uore ze zulum gín óiye, hínor uggúa zikrar babote takriban mojlis boói giyé de dehá zar. Kiyólla yar agottú añára hoi no fari hondilla mojlis takriban, lekin loha bozin ar kessú fisóttu táki de bozin dehá zar de ke ze zulum gán guzori giyé goi Arkanor babote, Arkanor zaminor mazé, yíanolla buli uggúa zikra. Yáni, alhamdulillah, ibá añárar bái ze Abdullah hoiyé, 70 bosór fani añárar kodiya, yían aijja noiya kodiya no. Lekin ze gelde bosór ekkán wakiya óiye, yíanor zoriya kessú maincóttu ze, yáni, Arkanor bar kuri asé de, hásotan Mokkar, Pakistan, beggúlla maincóttu uggúa decór uggúa ehsas óiye, decór uggúa, yáni, halot guzori de yíanor uore beggúnottu ferecani óiye. Hé hísafe foóila cúrur tarikor mazé, Arkanor tarikor mazé, endilla uggúa Arkanor mazé ekkán hádisa óiye de, yíanor zoriya boro zadde endilla, fora cúrur mazé ar endilla dehá zar. Kiyólla, yar age 10, yían de takriban 10 tarikka buli beggúlla ittifak óiye, yían Doktor Wakaruddin loi, Urup, zini Urup asé, ín loi, Rengun loi, beggún loi, yáni 3 tarikor mazé takriban maiyafua mora faiyé, 8 tarikor mazé giya Mondur mazé, mosjidor mazé juma foribólla hádisa cúru óiye, lekin osol gótona óiye de zedin 10 tarikor mazé Akkabar mazé beci zulum óiye, yían tulóte beci cúru óiye, midiyar mazé aiccé de edin loti, ei hísafe takriban ibá ittifak óiye de, Yurupot asé de ín loi, Amerikat asé de ín loi, Rengunot asé de ín loi, beggún loi ittifak óiye de, 10 tarik bóli hoiyóre ibá gorá giyé, yom Nakba, Nakbat al Barmawiyin hoiyóre gorá giyé, Nakbat Rohingya fi Arakan. Ibá takriban Al Jazeera, Al Arabiya, zedukkún channel ókkol asé, beggún loi ibá mazé de endilla kessú zikra gorá giyé, mahfal no, Zakariya, kiyólla mahfal hoile matro añárattú ekkena gorí ibá kúcir ekka zagói. Ela Nakba hoile zikra, zikra Nakba hoile maasir ekka za. Ei hísafe endilla gorá giyé, añí beggúne aroz gorí de, yían takriban ibá fottí bosór 10 tarikor mazé endilla uggúa zikra gorí, nizor báiyain mori giyé de ín, ínolla uggúa nizor uggúa tazkira gorónori yían. Kiyólla ze bái moijjé, alhamdulillah, kafer áte moijjé de yían, zeén añár bái Abdullah hoiyé, yían osol fouz, yían cahada. Incállah, yíanolla honó ferecan nái, mori giyé de yíanolla. Lekin asé de yíanoré keéngorí zulumottú basaiyum, yíanolla beggún, yáni takriban beggúne agal ziyán zeddúr modot gorí fari, sawan dua loi gorí fari, ar kessú, yáni, honó ekká mucáraka, ek bála hamor mazé yíanolla mucáraka gorí, ar kessú taráre modot foóñsai fari, zeéngorí fari, eéngorí asé de yíanolla bóli keéngorí báfi óile beggúne notija foóñsai fare fán, tará ki zindigi gán sóiyi hísabe gorí fán, zeén niki añára eçé alhamdulillah así, añárar bura manúic asé, añárar hoiccá asé, añárar mai boin asé, beggúnottú añára zendilla eçé así, añárar endilla Arkanot asé, bura maincóttu tará báfi sailé, e zamanar mazé añára eçé zahá yían mazé accílam, añára alhamdulillah Allah yían nemot yían tainne, lekin añárar bái hono eçé asé, tarálla añára ki gorí farir? Akebbe no faille dua tole zikir gorí, ar zaré cúfaric gorí fari, ekká bálai gorí fella, héndilla gorí, ar nojuwan bái zin asé, íno alhamdulillah Allah añáráre endilla sukunor mazé, endilla aramot raikké de yían, lekin añárar nojuwan bái asé de yían bútottu honde, taráre honde zulum guzori zargói, ar hoddúr sijinor mazé zindigi guzorer, beggúne yáni, báfi óile beggúne zeéngorí fari héngorí yíanolla bóli ekkena gorí, bosóror mazé zikra gorí banaiyán noóibo, lekin bosór thíya íba ham jari táka foribó. Eddin uggúa zikra goijjí, íbar 2 din baade foórai félai, héndilla noófan. Acá gorí de beggúnottú yíanor mazé, dilor mazé rakí, fottí zonottú egana asé, ar noóile farja, farailla asé, ar noóile sinforiza asé, ze zeddúr fare eddúr yíanor mazé nizor decólla sinta báfi gorí óile, yíanoré jari rakíbolla bóli, incállah, yían beggúnore Allah toufik douk, incállah, yían acá gorí. Toi ze bái inde ekkán ARU-r hotá hoiyé, ARU-r mojlis íba, ARU-r mojlis óileyo, Cekh Abdullah ziyán hoiyé, íba óilde añárar rais, rais al Markaz al Ruhanji al Alami, zennúa niki rejistar gorá giyé íba Holandar mazé, íbar naib óilde añí. No, mojlis ANC, yían de Cekh Ahmador zennúa asé íba, íba uggúa ARU-r matahátor mazé asé hísabe hoidde. Toi ARU zennúa 25 munazzama loi boinné, íbar andaror mazé takriban GRC hoidde íba Turkiyar konfarans zennúa óil, híbar mazé Doktor Wakaruddin, Mastor Nurul Islam, Doktor Yunus, ar Munazzama Taawun Islami, OIC, ar uggúa Hayatul Muhamin hoiyóre uggúa tará uggúa ittifakiya gorí GRC íba bana giyé, Markazur Ruhanjil Alami. Kiyólla yían hoidde, kessú bái inottú hodún giya sual foida de ki GRC íba ki, íba hontú aiccé Markazur Ruhanjil Alami. Íba Turkiyar mazé uggúa ijtima óil, íbar mazé héndilla touki gorí, íbare Cekh Abdullah Marufore rois bóli hoiyóre héndilla gorí bana diyé. Banai íba rejistri goijjé de giyar mazé, Holandar mazé rejistri óiye. Rejistri kiyólla Holanda goijjé, eçé gorí faitto, lekin kiyólla ze hamgín añára ham goríbolla saidde íba, ehón Saudi Arabor ham goríbolla no, íba Arkanor babot ham goríbolla bóli íba bana giyé, ei hísabe Urup gorá giyé de kiyólla Urupor mazé, héntu Urupor kessú endilla rejistri wala kessú tonzim óile íba Arkanor mazé goilté ekká asan, íbar namzedi asan, Arob dec hoilé tará ekkena gorí giya goré, ze niki OIC dó tarár ofis gorí diye, Rohingya giyar mazé, Rengunor mazé OIC r ofis gorí giya, híyanot ofis gorí diye, kiyólla musolman dec dec, Arob dec dec tolla. Étolla hísafe añára báfi óile hoóidde, ói Yurupor mazé íba rejistri gorá giyé, rejistri gorí toi íbattú fañssán mein ham íbar rejistrir mazé, ekkán óilde ki, yani siyasi ham, siyasi ham yián hal goríbo hoilé, íba honó GRC goré de no, íba OIC r fúañti, OIC loi taawun gorí, munazamat ARU ziín niki mein mein manúic asé, tará loi tansik gorí, taawun gorí ham goré de íba. Ar zennúa niki siyasi bade hukuk edde kanuni asé. Yani musolman, Arkanor musolman ókkolor keéngorí hók mutalaba goríbo, tarár hók keéngorí taráre Bormaye defan goríbo. Íba óilde tansik ma Haiatul Muhamin loi óile ar kessú hukuke insanor zennúa niki munazamat ókkol asé, ei hísafe kintu tertib gorí óile Jinevar mazé íba hukukolla buli uggúa konfarens óil, íbar mazé Majlis Hukukul Insanor mazé, taht Umam Muttahida, íbar mazé añára GRC hísafe kintu takriban añára háñt zon geilam Saudi Arobottí, kintu añí fúañti. Zin baki asé, ere só añáttu Saudi Arob mazé só añáttu ancto asé, ar baki kintu asé baár mullukor mazé asé. Te ehón de asé añára e din ibáre, ze manúic niki asé, óra dekódde, fotór mazé dekódde, ene, hín de asé, añáráre de asé, ze maijjé de, haitté de, zulum goijjé de, ei jinis hín añára ekkán yadgari gorí ólla buli, añárar de asé, tonzimor ANC torfóttun, ei jinis hín gorá giyé, onora yián mazé giya goijjó, sáti diyó de, yián beggúnore, añára beca beci cúkuriya gorir. Toi ehón óilde hotá, añára ehón añáráre zehón aijja zulum goijjé de no íba. Añáráre aijjattú 70 bosór age, 70 bosór age. Borma de asé, tokriban de asé, Borma hókumot giya de no fa, azadi de no, independence de no. Híyar agottú lóti añáráre de asé, tará zulum gorát asé. 1942, 1942 ma onora beci se fúni faro. 1942 kodi de asé Bormar hókumot de no fa. Hín British amolor mazé, híya eddo añáráre kaittíl. Añára Arkan decót táki, házar bosór age lóti añára Arkan decót táki. Murafera haçi kuçi Ruwang cóhor abad gorí, añára goillám gór bari kene zaiyum decán sári, añára goillám gór bari kene zaiyum decán sári. Murafera haçi kuçi Ruwang cóhor abad gorí, murafera haçi kuçi Ruwang cóhor abad gorí, añára goillám gór bari kene zaiyum decán sári, añára goillám gór bari kene zaiyum. Zedin lóti Arkanor mazé abad, hédin óite lóti Ruáingar sáte mamalat mocákil ókkol ín asé. Kiyé 1942 hoó, kiyé Briticor zomanar lóti hoó, falana ín mamala óilde añára zomin ziyánor mazé foida óiyi, yíanor mazé añárar sáte mamala ín cúruttu lóti asé. Sobse boro hotá óilde, añára nizor mamalaré, nizor perecaniré hál goríbolla bóli ze ekkán ettehad adde, mani ekjeti óibolla zorurot asé, añára nizor yunaitiré borkarar rakí no fari. Ab hotá óilde, kiyé hoódde ki añáráttu taalimor komi, ar kiyé hoór lidarcipor komi. Lekin thík asé, awam hóttok zodi añára cis yíanoré estadi gorí dóile, mutala gorí dóile, Ruáinga ziín pablik asé, zimmadarittú mustasna, yáni lidarcip óite karkun foijjonto. Añárar de asé, ANC r de asé, political leader, zibá naibe sodor, zibá asé Mastor Jamil Yusuf, onárar sámne de asé kissú Arkanor tarihi hotá pec goríbo, incállah. Elóm foraite ekkán endilla nozoriya táhuri de, ó bazi ókkol, añár fuawa kessú ala taalim hásil goríyore, añár zator, añár dinor kessú hédmot goríbolla Allah toufik dis, héndilla baf mattú niyot táhuribo. Tóile fuawa íbaye kessú ala taalim hásil gorí, kessú fíkra loi, añárar koumolla project plan di faribó. Project plan sára e duniyar mazé kiccú ói no fare. Ekkán onora zano ze, uggwá maincé uggwá factory kúlto sar. Factory mazé 2 million dollar lager. Héntu 10%, 2 million dollaror 10% óile añár kéyale 20 lak foijjonto óibo. program plan de ítare 20 lak diba lage. Íte kiccú no gore ekkena, en goribi, in edún kinibi, in edún kinibi, in edún kinibi, in en goribi, eto manúic in rakibi, sara plan program man dibo de. Íte kiccú no gori, ekkán plan program banai diyére, utar 2 millionor mamalar maze, ibare ki gore, technology hoó, añárar hotar maze, ítare 20 lak tiya diya gore, 20 lak taka diya, 20 lak le ulumul ijtimaiya hakkal watan diya gore. Añí ageyó bout kucíc goijjí, añárar bái indor hom buz zoriya añí yián kamiyab no ói. Onorar hañsé añár sual óilde, añárar bái inde beggún elóm fora hotá yián hoiyé. Añí yián ore ezafa goijjé, onora din o duniya din fora, fúañti ulumul ijtimaiya fora. Tóile añára ettefak, ettehad bekkún hásil goríyore, añárar hádor maze Allaye añáre foóñsaibo. Allar hañsé dua gorí, incállah, ei jinis ín maincé añárar bái inde dilor maze rakíyore, yiánore. Goi, ehón de asé añárar uggwá mehman, Muhammad Nur, cabab, ziba beggúne sine, macállah. Íbar kessú hotábattá fúnibálla buliyore, eçé házir mojlis ókkole beci tamanna gorer. Etolla buliyore añára Muhammad Nurore kessú arz gorí di, kessú hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuáñrar abas no fúnir ze. Aijjar eçé añáre hás gorí dawot diyé de, hás gorí añárar Ar Visionore dawot diyé de, yíanolla bóli beca beci cúkuriya. Toi zedukkún añárar murubbi ókkol asé, fisóttu boiccé, muúntu boiccé, ar baáre fúnanni yián hoói no fari, ín beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar din ibár uore añí, ar hás gorí zettót mazé hoóir, eçé beggúnottu giya asé ziya, loket. 3 tarík Jun. Jun óiye de mac ibá. 3 tarík Junor mazé añárar ekkán beci boro mosala óiye. Yiánor uore onor bout dilla, bout dilla angle or mazé hotá hoó giyé, fonnar uore hotá hoó giyé. Aijja ibár uore kessú, zettót mazé hás gorí din ibár uore zettót ham gorá zar. Toi añí saidde kená gorí ibár uore hotá hoibálla. Onora razi asó né ze ibár uore hotá hoibálla? Jazakallah khair. Gelde bosór uggwá maiyafua, Mogor maiyafuare mari félaiyé Bormar mazé. Íbar zoriya ekkán fosad óiye, endilla keda midiyar mazé eçé uçé uçé endilla keda hotá óiye. Toi iín hoibar fúañti fúañti ekkán onoráttu ekkán jinis sual fusar loiyum. Maiyafua uwá ho taríkka maijjé hozonottú yad asé? Ji? 28. Ar honikkattú asé, asé 28 bade? Ji? 28 tarík. Ji? Roibare maijjé. Maiyafua uwáre maijjé de ze 28 tarík. Yián onora aijjar mottó zaiyóre incállah research goró goi, iín beggún internet or mazé fade jinis, iín beggún record asé jinis. 28 tarík maiyafua uwáre maijjé, mariyóre tinnúa morotfuare dóri loi giyé goi e farar. Eçe bútore kiyé hoódde uggúa Ruáingga, kiyé hoódde duwá Ruáingga. E zaga yíanor mazé Mog ókkole hagos baitté de añárar zerfuaindóre zulumi gorí goríyóre mari félar, tuáñra kiyólla no mati táikko, eén hoiyóre hagos baçí añárar Ruáingga ókkolor, ki hoóde, Ruáingga ókkolor hélaf Mogore gorom tulí di, oin tulí diyóre, hoijja fosdad goríbolla buliyóre jinis gorédde ottór mazé, 3 taríkka Junor 10cúa ki ze, thára asé né ze onoráttu 10cúa ki, 10cúa manúic ki, iín ki goittó giyé de? Tobligol jamaat giyé, yes, tha foribó ze aijja ki óiye de, aijja din íbar mazé ki óiye de. E manúic iín wafe zargói de ottór mazé, manúic iín wafe zargói de ottór mazé, taráre dóriyóre endilla berahimir sáñte maijjé de, onorá fothó beggún deikkó, keéngorí maijjé ze. Iín maijjé de hoóñtte ze? 3 taríkka. Te mani Ruáinggare fiçibólla buliyóre, eçe manúic kiyé hoódde duwá Ruáingga asé, kiyé hoódde Ruáingga uggúa asé, kiyé hoódde uggúa de Ruáing, ebbere. Añí hoódde Ruáingga eçe bútore uggúa de no tákok ebbere. 10cúa musolman maijjé de, añára musolman beggún báiyain no ni ze? 10cúa beggún musolman báiyain. Étolla buliyóre e 3 tarík ibá fix gorá giyé de kiyólla, eçe ar motta zaiyóre Mondu mazé zenán hoijja óiye yían ho taríkka óiye ze? Honikkattú idea asé né Mondu mazé hoijja óiye de yían motta? 8 taríkka. Te hodúne hoódde Mondur mazé hoijja óiye de añára ei din maniyum, ei din zodi añára zodi mani de óile, 8 taríkka óiye sirif mani de óile, Bormar bútore musolman asé de ín alok ói zaibo né náki no óibo ze? 10cúa manúic añárálla fiça háiye de, maitte maitte mogos nela félaiye, inor yador mazé 3 tarík añárattú bana forer né naki bana no forer? Boli cul. Bas. Hotá óiye dé ze. Toi añára zettór mazé 3 taríkka ibá uggúa jinis din, aijja to 3 tarík noó, aijja takriban 19, ho tarík ze? Ji? 19 tarík goillé goi, goillé goi 19 tarík. Te añára hono 19 taríkka gorí de, yiánor motolob endilla noó de ki, ar yiánor mani endilla 3 taríkka hámaha bana forer, eno noó. Mani ba córiyotor mosala asé ki, lekin 3 taríkka thár raká foribó. Manon de no manon, banon ibá keéngorí goríba yián alok hotá. Lekin ibá jinis thár raká foribó fottí koumottú. Fottí Ruáingattú ar zedún Bormar musolman asé, inottú ar fottí musolman zedún asé ammatan, in beggúnottú ze thár raká foribó. Yiáno onora thár rakíba buli umid gorí, yiánor babote hás goríyore, añí ekkená goríyore zikir goijjí de, hás gorí e jinissuwa añárattú kiyólla gorá foredde, hondilla gorí gorá foredde, hon surote gorá foredde, yián buzíballa buliyore. Accá, ar uggúa pointor mazé hotá hoiyum, kessú isab kitabor hotá hoiyum ze, isab kitab óiye de ki buli hoilé, zedún añárar manúic asé, takriban añárattú hodún anik manúic asé fán lager onorattú. Decór bútore de baáre. Ji? 30 lak. 30 lak mani 3 million area, 3 million. Takriban edún foijjonto asé. Decór bútore kessú asé, decór baár kula asé, mani 1.5 million, mani 15 lak bútore, ar 15 lak baáre cíça citta Saudi Arabot, Pakistanot, Bangladecot, Malaysiar mazé, in beggúlla. Aijja mosala yián añárar uore óiye, Ruáingar uore óiye, iín hono aijja gorí noya óiye de noó, yián beggún zedún añárar murubbi ókkol asé, tará cúndor gorí yián onorare buzáiye. Añárattú jinis yián buzá foredde, kessú statistically, statistic mani isab kitab loiyóre. Isab kitab loi zodi buzá foredde óile, añára 30 lak manúcore, uçé bútore 15 lak manúcore zendilla gorí maijjé, zendilla gorí añárare fitthé, zendilla gorí añárattú dak óiye, zendilla gorí añárattú gá óiye, ettór añára guzori faijjí né naki guzori no fari ze? Ettór añára buzái faijjí né, añára zettór fiça háiyi, ettór añára buzái faijjí né ze duniyare? No fari. Yiánor wajagan ki? Aijja ze sual juab loiyóre solibó jinis ibá, take onorare kessú añárare cíkai faribó, añára onorare kessú cíkai faribó. Yián añára buzái kiyá no fari? Honikkattú idea asé né, añára yián buzái kiyá no fari? Ji? Añárattú media nai, añárattú asbab nai, añárattú ar ki nai ze? Elóm nai, bout dhíla jinis nai añárattú. Ekkán ekkán jinis sai, baiththár mazé zettáran fari ettáran. Añár góror mazé zodi ekkán building, yiánor mazé zodi 100 manúic táke, 100 zodi manúic táke de óile, ekkán gura mikká sa mosibot óiye 10 manúic yór mazé lager, 90 zonoré basaibólla, 10 manúic yó diya foribó naki diya no foribó ze? Hámaha diya no foribó, kiyólla dhor eçé háttú, noóile faní aiyér, noóile oin aiyér, honó ekkán jinis aiyér, 10 manúic tuáñttú yór mazé thélar mazé diya forer, take 90 zonoré basaibólla. Thík asé, añárar uore ettór keda zulum óiye de, decór bútore, ar decór baár kuliyó. Añára 30 lak manúic asé de, entu cótkara 10 manúic Ruáingar hamor mazé mocgúl tákon no sa ze, naki tákon no sa? 10 manúic homse hom cótkara 10 manúic 90 zonolla báfe de endilla tákon no sa? Yáni 100, ji. En óile aiyó añár fúañti goi hísab gorí ze 10 manúic añárattú asé né naki nai, Ruáingalla ham gorédde. 1 lakor mazé cótkara 10 zon óile hodún ze? Ji? 10,000. 1 miliyonor mazé hodún ze? 10 lakor mazé hodún ze? 1 lak. 20 lakor mazé hodún ze? 2 lak. 30 lakor mazé hodún ze? 3 lak. Añárattú 3 lak manúic Ruáingar ham yián, ziín ziín eçé añárar murubbi ókkole hoiyé, fonnár uore, tarfore modot goríbar uore, inor uore, lidar ókkol, añárattú 3 lak manúic ham yiánor mazé tákon sa ze. Endilla no ze cótkara 10 zon hoiyé de muthé. Añárattú asé né ze 3 lak manúic ham gorér dile? Te mani añára cótkara 10 zon nai. Endilla no ni? Mani añí hísab kitab onorar muúntu dahái de endilla hísab kitab. Mani cótkara añárattú 10 zon manúic nai. Ruáingar uore ham gorér de 10 zon nai. Accá, thík asé. Cótkara fañs zon asé né sai? Fañs zon óile hodún óiye manúic? 1.5 lak manúic, 1.5 lak asé né ze añárattú? Cótkara fañs zon nai tóile. Accá, thík asé. Beci baiththá mazé zaigói. Cótkara ek zon óile hodún óiye? Ji? Ji? 30,000 manúic, 30,000, cótkara zodi ekzon, 99 zonoré basaibólla uggúa manúic zodi tuñí baár kúli tíya goráito dé óile, cótkara ekzon dé óile 30,000 manúic, 30,000 manúic añárar KSA nolla ham gorédde asé né? Accá, thík asé, cótkara ekzon na, thík asé. Cótkara addánor mazé zai 15,000, cótkara addán óile 15,000 asé né ze? Tó añára iyór mazé boiyóre ki gorídde cúno? Hísab kitab ze onoré añí sámne dahái di. Ibá ehón añár torfóttu banai din dile hísab noó. Añárattu 15,000 manúic ground ot ham gorédde asé, añárar koumolla. Mani cótkara uggúa manúic noó, tor ekkán át lagedde muthé át baçabi di tui, engori laribi diya tui, bos. Át, ekkán ekkán át dibolla hoóidde cótkara. Tor át yiáno nodis, théngo nodis, denáte nodis, baáñte nodis. Mani añárattu cótkara adá percent to manúic nai ze, adá percent. Yiánor wajá ki? Accá, híyot aiyé ekkená gorí. Añárar koumir hotá hoóidde, fonná tonná iín thík asé, beggún, beggún manilam. Pakistani uggúattu zodi fusár lodde óile Bormar mazé ki óiye de hoilé, íba beci cúndor gorí onoré juab dibo, Bormar mazé endilla mosala óiye, endilla mosala óiye, endilla mosala óiye. Uggúa zodi Americanottu fusár lodde óile, uggúa Ingrasittu fusár lole, íba yó hoibo endilla óiye, endilla óiye, endilla óiye. Kiyólla? Inglicor mazé edún hóbor diyé de, Urdur mazé eduggún hóbor diyé de, endilla Arbir mazé eduggún hóbor diyé de, Arbiye hoi faijje ehón añárar mosala ki de, Inglicé hoi faijje añárar mosala ki de, Farsiye ki hoi faijje añárar mosala ki de, zedún koum asé duniyar mazé beggúne hoi faijje, Bangladeci hoi faijje añárar mosala ki de, sirif uggúa koum baade ze. Honnúa ze íba? Sirif Rohingya baade. Añárar mosala sirif añára no zani de, añára beggúne zani. Aijja zodi mosala zodi zaintam, cótkara eddó addán manúic to táito, añárattu náki no táito ze. Cótkara addán manúic zodi añára zodi aijja toiyar gorí no fari de óile, añára hoddúr fissá. Onora iyór mazé boiyóre andaz gorí faribá, yián tuli tuli yar sámne ki gorá foredde añárattu. Añára zedin añárar koumolla, añárar maa bóin endilla zulumot de inolla 15,000 manúic zedin lamibó, yá political moidanor mazé ók, yá maramari dibolla ók, yá tíya gorá dibolla ók, zendilla ók goi, zendilla gorí zodi zedin 15,000 manúic lame ze, hédin oddó añára adá percent óiyum de, cótkara eddó óiyum de muthé. 30,000 lamile édin añára cótkara ekzon óiyum de. Ekkán decór mazé ze cótkara 15 zon armir mazé ham goré, 15 zon. Ar ín beggúnoré basaibólla. Añára aijjó cótkara eddó koddó lami no fari de, endilla beçain ze añára. Mani maf gorí diyo mazorotor sáte. Añára eddúror beçain bas. Toi añí gura hísabe dhoóñr hotá hoibá lage ze maf gorí diyo. Toi eddúror mazé rakíyum, incáallah. Yá baade zeén hotá asé, beggún onora Arbi cúnottu zeddúr añára fúnai fari, koumoré hóbor fúnai fari, inor mazé diyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.